Ah, should be fun. If you want, you can go. Ah! Are you playing? Yeah, but I have to sort because we wanna late. Highlander. Lahat sila team. Five. Okay. Hello. Hey guys, let's go! Over! There we go. Beautiful. hour left in here. Hour and a quarter.